Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat don aphan sitame, neli men Sami Julie Beypi. Pini nelitum labangso Karbi Anglong Live pen lamthe isi ajai mek kedeng pon along nelitum along alohi do lake Doctor Dhorom Sing Timung, alangli henlo. Nelitum labangso Karbi Anglong Live pen Lifetime Achievement Award abangke ningkan isi pen ephong lapuson kepajir pon do. Labangke nelitum choneng aningkan pensi pangcheng pon iklo. Lasi kechengsi mate choneng aningkan abang nelitum Doctor Dhorom Sing Teron aphansi ingvai pon iklo. Alangliphansi labangso Lifetime Achievement Award abangke nelitum pi pajir pon iklo. Lapen penang aningkan mate 2023, 2023 abangke nelitum Doctor Dhorom Sing Timung alangliphansi ingvai pon iklo. Nelitum labangso kangvai pon anchot ke alangli keklem kedam kemesen, Karbi Anglong angkangpi along sitame ongdung atum aphan keso kelang alangli, rat atum aphan kematha pon pen ajok alangli, chepabihek pen keboidet kesungdet atum aphan sitame keso, kelang lapuson kerap sitame alangli pajirdun piklo. Alangli keklem kedam kemesen ketheklong ajoksi nelitum pini labangso, nong-e sitame alangliphan ingvai pen pajir pon iklo. Lasi nelitum banghini kachingki kachethan alamthe sitame nanglitum nanglangdun ikra arjudun iktha. Sir, nangliphan karju kangtung abangke lapuson henlo. Nangli non, Diphu Medical College and Hospital alongsi sai klem ikbomlo. Lasi haladak nangli, arpu abangke kopilo? Lapen haladak klem ikbom, keklem ikbom nangli ningkan ko-anlo keklemtang? Lahai aputhak nelitum aphan thihek pen, nangthan iktha. To, puthot ako kardom, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan sitame. Neli men lake Doctor Dhorom Sing Timung. Neli, labangso asai keklem mate la non ilitum Medical College along neli klemdunbom lake neli 2019 September achiklo penlo. Ilitum Medical College kapangcheng lake November achiklo 25th, 2019 pensi kecheng. Lasi labangso Medical College chengche aphrang nelitum appointment first kelong atumlo nelitumsi. Kejoin cheng as, faculties mate, staff lo ladak ke. Lasi ha kecheng, ahut pen nelitum thekdun long-etlo labangso a-college, kosonson ma ke pini arni an. Lasi kejoin cheng lake neli registrar a-post in the Department of Medicine. Lapen March 2022, aningkan pen abangke neli, assistant professor promote pen non assistant professor post si non neli klem ikbom. Diphu Medical College lake 2019 aningkan sengdet pen, pini arni anta neli ladak amatsi klem ikbom lang. Nangli non Diphu Medical College alongsi klem ikbomlo. Sitame haladak ason ason akesung do pusi hala keso kachelangdam atum pupu. Lasi nangli ke haladak si klem ikbomlo pusi nangli ahin pen nelitum arju ingtung, haladak kopipi akesung dolo, kopipi a-consequences lo, ha patients atum kepho nang, lapen kacharlibom atum kepho nang, lapen doctors atum kepho nang, halahai aphuthak sitame rat aphan thihek pen than pon iktha. Si kesung krung a-question lo de labangke he. Sita neli mane diplomatic answer si neli nanglitum aphan nangpidun nangkokpo. Lasi diplomacy damlo pulo tangte ilitum pupu ta ilitum kechokche kave. Ilitum, government ahin aphan ta ilitum chokche pu un-e. Lapen ilitum kesodet atum aphan ta ilitum chokche pu un-e. Lasi kesodet atum abangke lake medical college pulo tangte medical college lo. Tamane keso chelang adim lake kethenei adim lo. Kangtuinei adim lo. Medical college pen anpar ke along kaprek ke adim amatsi avelo. Lasi halaso si aning kethe pensi vang ikji ke. Lasi sita ladak nanglelo tangte halabangso expectation mate halabangso aning kethe longledet titi. Penang an, keso along ke. Lahelo, alangtum aning ke-oiji mate. Ako lake ning oi memelo, neli methang amatsi ta lake ning oipo lake. Kalang. Sita neli lapu, ilitum government ahin an sitame langdamlo pulo tangte, isi medical college kangpu lake kejoi ke kali. Medical college pulo tangte ladak angdeng do, ladak academic outside ta do, lapen hospital section ta do. Academic pulo tangte ladak ke osomar atum aphan kethan adim ta dokok. Lasi hala le isi angdeng lo. Lapen ihin aside abang ke lake keso atum aphan kelang. Hala ta isi aside. Lasi la hala ta medical college along ke dam rapet lo. Athema ke nelitum abang ke lapu keso ta langbom nangpo, lo ta thanponbom nangpo. Jo, a department atum ta lasonsi dampo. Lasi nelitum ahin chelangdamlo pulo tangte isi medical college keseng ahut ke nanglitum ta patumi patumi dika theklong tahai po. NMC pen ajahak medical college aphan ke, suspension kebi pu ta nanglitum theklong tahai po. Kalang. Ladak alamthe do. Medical college kangpu re ta eson akimi ke lahenlo je tebok hetlo pulo tangte keso kelang, mane avarsai domuchotpo, joichotpo. Joike. Joikepo. Kacharli atum aphanta avarsai dopo. Kacharli abang nang pass tanglo pulo tangte hala keso chelang avarsai ta dopo. Lalo eson abangke. Sita ilitum athe pi nathu nelitum keklemdet atum neli abangke alamthe abang nelitum langdamlo pulo tangte, isi medical college ingpulo pulo tangte nangli faculties nangkok. Faculties pulo tangte lake lo kethan atum abanglo. Lo kethan atum ta isi aphai nangkok. Kalang. Angthun registrar pen chenglok, assistant professor tong, associate professor tong, professor level tong, department HOD tong. Lasi lahai angthun a level tin along ta akenangsot nangkok. Isi a department along inutvet a faculty pulo tangte ko-ansi lo thanpo. Bang 100 a student aphan. Ko-ansi inut banghini vet a faculty ke ko-ansi lo thanpo. Kalang. Lapen lason thakthak si hala keso kelang anatthu ta jongsi komhek pulo tangte komatsi keklempo, night duty dolang, night duty det pen nangli nelitum outdoor chingni alang, emergency dolang, ako patient aphan morning evening ilitum round chipi nanglang. Ta mane do pulo tangte, chethak longlo tangte mane equal ilitum mane importance chibi longpo, osomar kethan ta ilitum importance chibi longpo, keso kelang atum ta ilitum apor chipi long pamepo. Sita jongsi komhek pulo tangte ilitum abang ta la apor pen ke pachetang nangkok mati di, amatsi hala ilitum ninghang sita je labangso patient kelang ahut ilitum la-an apor chipi nang puta chipi-un-o dak ti. Hala puta ako chelangdam nanglang, hala puta call dolang ako hem, non apor la-an pen hem chedam pen ako chevangthu nanglang, jo lason ta dokok amatsi hala apor ko-an ma itum chipi nang un-edet. Lasi number one abangke neli pudampo lake ilitum along faculty shortage dolang, number one. Lapen ilitum Diphu along abangke ilitum thekdam longlo lake isi abangke adim abang me-o-edet. A construction, a building, a construction adim abang hedi me-o-edet. Ta mane isi low lying area pinak amat hedi, arve kethelo pulo tangte mane lang kethe dokok. Lang plengset. Oh, lapu pu pen lang vangpo, lang kepleng dokok. Lapen halaso lang kepleng jinso meme nelitum hala students atum a hostel along anta mane lang lut sai titi lapu jo. Halatum tangke la lang lut saipo, kachiru charnapo ke. Konatsi karlupo, peri kachepon, nelitum ke itir ihut isi abangke la jaga department atum ke ward along anta lang lut pruilo, patient atum aphan kirung pon nangsetlo, terek nangset, halaso abangke. Lasi labangke construction ke chokche puta pudam melo, location kangvai ason ladak dolo. Athema ason tin ta merit demerit dokok, location isi akeme langdamlo pulo tangte ilitum transportation mate town pen tebokhet amatsi bahera pen hong pen kevangji atum aphanta joiche. Hala ke isi akejoilo hala abangke. Non railway station puta bus stand puta ilitum tebokhet amatsi isi akejoilo hala abangke. Town pen ta tebokhet ma isi akejoilo hala abangke. Isi a merit abangke. Ako neli next pudam ingtung abangke ilitum along hala construction abang asap mane architectural puta pu melo. Construction abang inglen-o lapen construction abang mechet nanglang lapu jo. Lalo tangte mane ilitum ta kam keklem dam ta ning samje lason do nang mati di. Jo halason avedet titi lapu jo. Construction hala ahem kethip ketheng hedi hala abang pan me-o-edet lapu jo. Lasi lahai ke pijo pen correct ponbompo, drainage system pen eta dolo tema. Lasi lahai pijo pen correct ponbom, mo anisi akeme dojipo. Lasi ning thebomlo. Lasi lason thakthaksi hala rat atum aphanta neli choningri langlo, ning chepaningdingbom mane. Mo anisi ilitum ta longji. Non ilitum along ta non third batch, non exam kipithupo. Non ningkan hini aphi lo tangte ilitum ansose doctors longthupo. Ilitum halatum aphan ilitum training pibomlo. La longlo pulo tangte ilitum abang ako ansose apor chipi pen ilitum nanglitum aphan ako nanglangthu longpo. Lapen ako eson abangke government atum abang sai dengbomlo, non ilitum along MRI sita non nangledappo. Lason thakthaksi kaprek kaprek a department ta inglen tham pusita uplift bomlo, dambomlo, hormu hortar nanglebomlo, ason ason ahormu abang nanghumribomlo, nangpibomlo, lasi pijo pen kanglen si kanglen binong cholo pijo pen longji. Pijo pen longpo. Ning chepaningding nang. Tangte aphrangsi itum lahai kadokave alam chethan amet pen nangliphan neli kecheng usi nangpu nangji pulo, sami non abang nangputhudetpo, nangli la Karbi Anglong Live pen Lifetime Achievement anong-e kelong apot sami nangliphan ahirjume nangpithu lethotlo, nangli keklem kedam along la ansose arnam ahirjume padonang, rat ahirjume ta padolonang. Nangli keklem kedam mesen pu neli chethang-ikpik pen Karbi Anglong rat atum sami ongdung atum ke lapuson kachethan atum si ke-ong. Neli jongjong pen karjudunlong lapen kethekdunlong sami dolo. Lasi nangliphan chorolo, nangli lapu-an rat atum aphan kematha thek, keso ke-un-e sitame, keduk keboi-dat atum aphan sitame dore phuphe sitame nangli kerap kepajirdun lapuson ta neli theklonglo. Lasi nangliphan chorolo nangli lapuson keklem kedam thek apot. Pen, non abangke kejutsi nangliphan karju kangtung abangke ilitum Karbi Anglong angkangpi along ke doctors keman atum ke jumpiklang. Pudamlo pulo tangte jumpiklang. Lasi la non ove kimi atum sitame lapuson doctor keman kangtung atum dopik. Lasi hala keman kangtung atum ove kimi atum aphan nangli ahin pen isi message ason kopilo nangli kipi kangtung, kopilo kethan kangtung nangli ahin pen? Ahoklo, la nangli nangkarju labangso alamthe ke lake anuttin ta ilitum ning kachibipet kenangsot. Lake kacharlivekji atum aphan det kali, api apo atum sita, don arap punon kadokave atum aphan sita kachini kenangsot labangso ahormu ke. Athema nelitum klembomlo mate nelitum theklongbomlo apot. Lasi anuttin a-doctors atum aphan le nangli arju pulo tangte almost 100% le pupe sita 90% an bake la neli kipu atengsi nangchedondunji. Neli kipu kangtung ke lahenlo je medical subject kejoi ke kali, number one. Kejoi ke kali athema ilitum monit akai pensi ilitum, kachelem mate, kejoi-i asonlo. Mane ilitum kai masi monit akai pen. Lasi asap sovet ilitum minor mistake pen ta kopine halabangso family aphan ilitum aning paduk dokokji. Ba patient aphan det mate ilitum aning paduk dokok tahai. Lapen ladak labangso asai along mane ning kachepaningding abangke kenangsot. Ning kachepaningding abangke kenangsot. Athema nangliphan kai apor masi nangli un-e puno dakji along pen along ke. Nangli ako ahut pen ahut abangke ako lata neli ta chere nangkokji, je ahok ahak neli hadak damvek nangji ma, ma ladak pen neli halabang anut kaprek alongsi bisi important kedolang ma, jo lapu jo. Lasi ta mane, business keklemji pu aphan abang ili mathathe ra, ai, keklem pameji, service kipi pameji pulo tangte, la nanglining labangso ahormu mathathiplo pulo tangte sungse. Bonsitame je sakori ke kelong joi ke apot neli ke lasi klempo pulo tangte sungkrung. Mane mo, non aphi ta mane ili theklongverlo, penang an atum non anta kaningje doji, oi neli ke neli somar aphan ke chepaporhi helo pu atum ta doji. Medical padundelo pu atum ta doji. Na, nelitum medical charli rapet atum an ke, penang an atum ke. Bonsita ladet kali, medical along isi a-charm dolang non anta. Athema ilitum mane kaprek kaprek kai masi research vangbom. Akimi akimi ahormu detection dobom. Along kaprek along ke kaita research dambom, medicine akimi punon research dambom. Ajak ahormu ke nangli non ilitum theklonglo ke. Aphrang ke arlong kerotji pulo tangte phlakdak phlakdak neng pu. Non ke phlakle pin ta chok ke. Laparoscopy pum phlot phlot pen po hek jo. Hala monit abang ta pini operation lo tangte ani kangsam hem damjui sita chok. Ingtang thurak. Ingtang thurak diti, ingtang ta prang. Jo lason thakthaksi mane akimi akimi development dobomlo. Lasi hala, ning kehang pame pulo tangte sungse ako avarsai dopiklang. Ajak ke, ajak a-department ke lason ta do je nangli jongsi patient pen touch nangne ne ke pulo tangte, hala department ta do. Lasi, ahoklo medical ke isi non anta charm dolang, ikdetdelang. The only thing is that mane kenangji abang lake ili ning cherot khut pen ning chepaningding nangji lahenlo. Amutpi alam abang ke keklemji ning hang pame, mang pame pulo tangte kachepaduk pen kachepaningding abang ke kenangsot. Lalo. Doctor keman ta kejoi ke kali. Inut doctor aphan ke arnam pusi hok damlo. Athema inut abangphu abangphi, keso kachelang abangphu apran, achethe lake doctor arideng si dolo. Pameji, pahenodakji, lasi tame doctor atum arideng si dolo. Lasi doctor atum asai sitame kejoi ke kali, ilitum kelangdun si lapu joi ke tahai mene, sitame sungkrung khangjang. Lapen alanglitum kedo kethak along, hem ke, kachedo chethak along sitame ave bon. Dei, ajo mekjang along pameme, ajo apor jirlo phirlo sitame patient do keso lang nangji pulo tangte alangtum ajo sitame dam nangji. Lasi laso angbong pen sitame alang ta inutlo kachepaduk abang, ilitum Karbi Anglong along sitame doctors dopik, dopiklo. Sitame laso angbong alangli sitame inutlo, inut kachepaduk thek, aning keme, aning chepaningding, keklem kedam kemesen. Lasi pini asonson alangliphan Karbi Anglong Live ahin pen Lifetime Achievement anong-e kepajir ponlong ke, nelitum sitame ning arongpik khangjanglo, alangliphan asonson kangvai ponlong ke. Lasi rat atum aphan sitame chorolo, nelitum banghini kachingki kachethan ma asapso along sitame nangtum arjudunlo, lapen nelitum kachethan ason an sitame, nanglitum, nanglangdun pamelo, nangarjudun pamelo pen ning chibilo pusi neli kroidamlo. Tangte nanglitum apor chipi apot chorolo, nelitum banghini kachingki chethan mate lamthe si ajame keraponsi kangton-iklo, chorolo.